Mingod to dia sir. Ay, may udto, sir. Pwede ta hubuin mo helmet sir. Oh, sige, sir. Pasensya sa bala sir. Okay ra, sir. Nya. Paliho ko sa lisensya og rehistro nimo sir. Oh, sige, Naka sir. Naka, sir. Adi ko no sir. Oh. Dara, Oh, kompleto day. Ani, yung rehistro basig expire ni sir. dili, okay ra, sir. Bago ra na ako na-renew, sir. Oh, sige sir. Salamat sa abala sir. Sige, sir. Nya, okay na, sir. Oh, okay na kay sir. Nya, amping sir. Sige, sir. Salamat kayo, sir, ah. Oh. Hinay lang drive sir ah. Sige, sir. Salamat kayo. Sige. Aras ako, sir. Oh, sige sir. Sige.